ring pucak raris I Paring Jagat Awi. Punapi raris pacang pidak pacang si pasraman Garuda Sandung. Sampun rauh ring jagat Awi. Punapi raris pacang pidak. Toya jutios pacang si pasraman Garuda Sandung. Rauh ring pucak raris Ida Maha Resi Markandya ngastawa. Di Bagus Haji Tegang Lungan. Panglukatan alit mamargi dumun. ngantukang pamargi indik padudusan agung mangkin. Malih bos wau Gusti Bagus Nyoman pacang nikenin. Gusti Mangku Prima, ring ajeng Sri Dewi nampekin. Indik pamargi punika nika patut berbagi kita. Ratu Kasaji, sampun usan padudusan druéné. Batara Durga Déwi, pamono sang-sang, Kalika Raja, Sang Asu Angsa, makadi Hyang Brahma Geni, Batara Ganapati, Hyang Rama Raja, Sang Buku Paksun, Sang Buku Ulung, Sang Hyang Jero Pecalang, pang wénten apa panjak drué sané solah. Sarwa dengan yaksa, raksasa, sang guru, Purusura, sang dewa, sang wir, sang dewa yoni sakti, muang sang buta wuta, Cén, cén, solah, cén. Sang buta ulu kuda, sang buta ulu gajah, sang buta ulu bawi, sang buta ulu wedus, sang buta ulu macan, sang buta ulu barong, sang buta ulu naga, sang buta ulu gagak, sang buta ulu geni, sang buta belah mata, sang buta siwah, sang buta abang, sang buta ireng, sang buta putih, sang buta putih, sang buta amanca wani, sang buta koda sakti, sang buta Hyang Lembu Ara, Hyang Naga Raja, Para Pemantaka, Sang Hyang Kumaraja. Titiang nunas, pecalang drué, mangda sayaga ring sajeroning pamargi puniki. Ayang bang sareng drué bangsa. Wénten jantosan dumun. Ananging kemanten dumun irika. Pacang katur ring Ida Ratu Pedanda. Inggih, tedun. Inggih, tedun.